Brosai, unsai, sadonan sai tu, selamat basobok balik yo saya, selamat basobok balik jo kamin galau, kaba minang garah lapau yo saya. Sarupo biasonyo, antara biar dulu ambo mohon maaf yo saya, kok talonsong deka naik, kok tasinggung deka turun. Dan bagi cia urang masai, ndak ada gadiang nanda rata, baitu puluh ambo manusia yo saya, terlebih dulu ambo mohon maaf yo. Bakato tadi saya nan umur yo alun setahun jaguang nan darah alun setapuak pinang. Ilmu Quran kebenaran punya puasa ya saya yang salah tu sifat ambo sebagai manusia. Jadi ambo mohon maaf ya saya. Jadi dalam kata pantun mas saya ko ado jarum nan patah usah diletak dalam padi elok dibuang ke pamatang jangan menjadi jangan diambil pancuki duri. Oh ado kata nan salah usah diletak dalam hati elok dibuang ke belakang jangan menjadi upek jo piji. Dan kini masai kini kami galau akan bacubo bakaba ya saya bakaba ko adalah sebuah tradisi Minang Lausang ya putri lamo yang biasanya dimainkan diiringinya de saluang atau jorabab ya saya tapi nan kini kami galau akan mencoba membuat versi kabah mode baru yaitu baca itu bakaba di konten YouTube channel Ambo ya sir di konten YouTube Kamin Galau atau di nan masuk alaman Facebook Kamin Galau ya saya. Jadi ko ado di sana ambo nan lai suko jo konten ko nan siko jo caro ambo ko ikulah caro ambo sana yo caro ketek dari ambo untuk mengembali merawat seni budaya Minangkabau ko sana yo supaya lebih terkenalnya sana yo kalau lihat do sana nan suko dan sapaham jo ambo tolong bantu like subscribe komen channel YouTube Ambo yang bernama Kamin Galau dan undang puluh dan lain sana yo bagi-bagikan konten YouTube tu sana yo. Kalau dah tu sana kalau yo ada puluh nan suko sana yo. Kalau ndak suko jo konten YouTube-nya sana silakan sana berkunjung ke halaman Kamin Galau ya sana yo. Di sini banyak puluh tayangan Ambo di sana yo. Ambo mohon sana like ke halaman Facebook Ambo, undang puluh kawan-kawan di sadonya sana yo. Semoga apa nambo sawokan iko merawat tradisi ketek ko sana menjadi manfaat begitu sadonya sana ya sehingga tradisi Minang yang usang-usang tu balik ke sadonya ndak sana ya sehingga budaya awak dikenal oleh menjadi nasional dan internasional hendaknya sana ya. Jadi itulah sana nak panjang muka di mambo de sana ya. Dan Kamin Galau kini ko ya sana yo bakam bakaba kabanyo bajudul kaba angku kapalo sitalang nan dikarang oleh Darwis Sultan Sinaro yo datuk bahasa Caniago yo sana yo iko anyo kaba ko abo pun ndak tahu membaca kan kaba yo sana yo versi Kamin Galau yo sana yo. Jadi ko ado yang tersinggung dek naik tagi sie dek turun nambo mohon maaf ya sana yo. Nan bakata urang mah sana yo. Indak guna di rendang kacang, elok diuwak sambal lado, indak guna di kambang panjang, elok diambil sado baguna ya sana ya. Dan sekali lagi di sana kita mulai wak bakaba yo kaba Kamin Galau, kaba angku kapalo sitalang. Kalau dalam YouTube Ambo mungkin ko lapar ketigo ya sana ya. Kalau par ketigo betul pula di halaman Facebook Ambo, halaman Kamin Galau ya nak ya. Kini ko kapalo angku sekatalang bagian ceritanya yo angku kapalo ya sana yo angku kapalo yo kita dengarkan di sana yo kita dengarkan kita simak semoga bermanfaatnya sana yo ndak guna di rendang kacang di sana elok diuwak sambal lado ndak guna di rentang panjang elok diambil sado baguna ya sana kita mulai ya sana yo. Bismillahirrahmanirrahim sana. Angku kapalo. Alihnya kapado angku kapalo namagala Imam Sinaro. Angku kapalo sitalang menjadi neracu di negari. Urang nam pandai memerintah adie nam bukan alang-alang bananyo namu tahan uji. Bananyo namu tahan sudi, bayiknyo namu tahan uji. Pandai babahu jo anak nagari, sayanglah segalo isi nagari. Bakai rakyat balinduang di negari, biarpun panghulu jo andiko ataupun dubalang parik pagar. Salamu lambek beliau memerintah menaruh karajo di negari. Habis tahun berganti musim cukuplah 30 tahun tiba perintah dari Ateh.
Beliau mesti pensiun sabalun beliau berhenti. Kununlah diurang pemerintah lalu ditanam malawaki beliau menanti pakai kagantinyo. Kunun de urang anak nagari mananga beliau kadiganti rusulah urang kasadonyo. Tagamang sagalo ni mama tajame sagalo alim ulama baitulah kasih urang kampung. Siapoh garan kegantinyo nan sa elok beliau nantun tidak pandai menaruh dandam tidak pernah menaruh bangi. Kok babelok bana jalan padati na urang muaro pang palangai. Kok elok bana nan manganti saruman tidak saparangai. Kan iyo orang kayo basa tadanga de inyo kabanan tun pulang sekali inyo kasih talang. Nan mukasih joni dalam hati bak raso kaluluh di parikiran. Bak raso katubuk di kiro-kiro inyo nak minta jadi angku kapalo. Taris sekali ke rumah mamaknyo Nambagala Datuk Maruhum Basa lalu bakato masuk itu. Manolah mamak kanduang ambo kolai sayang bake ambo sampaikan bana sayang mamak kisah de mamak panghulu nangko biarlah denai mengantikan. Nak denai memegang pusako maisi adat jolimbago mamaci wari nan tuo-tuo. Sebab baitu pinta denai kok lai sauku jo sapadan boleh denai menjadi angku palo. Sabab kabar dan denai dangan nan menurut perintah caro kini nan kajadi angku kepalo ialah pangulu dalam kampung nan sapakai imam dengan kati saragato sagalo anak nagari. Sinan menjawab mamaknyo, ko itu nan waang katokan kolai itu nan takana nan timbul di dalam mati elok lagaran muka suik nantun. Allah suku denai membaikan sadiokanlah pitih kini-kini sadiokan barih untuk baralik sadio sarato samba jogulainyo. Sanyampang jadi waang mamikua gala pusako iolah menjadi pangulu dalam nagari. Pakailah sifat pengulu nan biaso, pandai bahandai jobakato mamaci arek menganggam taguh suluh dendang dalam nagari. Payuang panji dalam kampung mauji samo merah main bang samo bare. Ba alam lawe bapadang lapang urang nan arif bijak tano. Tahu diduri kaman cucuk, tahu direnggeh kamalan tiang. Tibo nan daripada itu boleh nak denai curai denai papakan nak pandang bana dek pangulu. Nan pantang bana dek panghulu paham nan bak kambiang dek ulek. Rundiang nan bak sarasah tajun. Nan cupak asam garam urang. Hilir malan tuang mudik mengaduh paham nan bak kacang miang mengaruh nan jani mangusik nan salasai manaruh dadam joko sumat. Dek urang kayu basa alah basa dio hanyo lai sagalo nan paralu untuk baralik ladi be malah di alik jamu. Dipanggil urang di nagari sagalo panghulu nan 26 imam dan katib salapan baleh. Alah datang urang kasadonyo alah bamulai hanyo lailah basidang bahasa Jepang ulu sareto imam dengan katib. Lalu disabui kato undang-undang dikaji saja dari asa mulunyo sampai ke adat jo pusako putih kato jo mukakat bulai aye dek pambuluh. Diangke rangkayo bahasa jadi pangulu iyo bagala Datuk Maruhum Basa. Alah salasai nan dimekasih alah pacah nan diama duduk siang babi hari duduk malam bahabi minyak sinan babalik urang katampek masing-masing. Kunun dia Datuk Maruhum Basa alah tahu inyo dia dak tahu dirangge kamalan tiang tahu diribui kemaningin tahu diputih ke sampai tahu diputih kato sampai alah banyak urang nan sayang. Saiyo sakato jo pangulu nan lainnya. Salamu lambe nambakian inyo nan jadi pangulu di negari sampai lagaran 3 bulan. Tadanga kabar dari Tuan Kumandu oleh buat basuh nang kajadi angku palo di sitalang iolah pilih jo Indian. Mano nam banyak urang sakato sebab baitu bana pemilihan. Dek karena urang ado batigo meminta jadi angku kapalo. Kunun de Datuk Maruhum Basa mananga barito nambakian ladu digadai sawah kepada urang sawah panjang 7 piriang nan diranah batu balanju. Dihilia lubuk batu kambiang dimudik surau jamu saji lalu dicari malah panghulu. Ditemui inyo surang-surang dilawan barundiang baharusio
supaya awak tak pilih jadi angku kepala sambil disogok je pitih pembali rokok disabitkan. Baitu bana parangai Datuk marhum basa diharuk menjadi angku kepala. Banyak lapang hulu nan tatuju kaba minta inyo jadi angku kepala. Lorong kapado si Upiak Nuri padusi dia Datuk marhum basa urang nan patuh jo suami ala tahu inyo tentang nantun. Nan bahasa suami inyo meminta kajadi angku kapalo. Bajalan inyo kalau buat basuang muka suik sangajo dalam hati iyo ke rumah Tuan Komando. Dia lama lambek di jalanan jauh basarang hampir lah tiba garan di sinan. Lah sampai di rumah Tuan Komando. Dia elok panggalangkahan lai bertamu jo beliau dari jauh mangkek salam lah dakik menyusun cari. Dihujamkan lutut nan dua, ditakwakan kapalo nan satu, lalu berkata masuk nantun. Manolah Tuan Komando sarato nyonya nan mulia. Tak kalau ambo datang kamari gadang kasih nan di jalang, iyo salorang angku kapalo di setalang. Kok boleh pinta je pintu meminta ambo kepada Tuan Jonyonya, ialah beliau Datuk marhum basa suami di badan diri ambo. Siang menjadi angan-angan, malam menjadi buah mimpi, sebab tercinta di ambo nak balaki jo urang bapangkai. Kunun dek jenya Tuan Komando urang paramah je pengasih, biarpun hino je mulia urang nak letang dihormati, lalu berkata masuk itu. Kok salorong tentang itu ambo tolong malah memintakan iyo ke Tuan Kuntelet. Kini pulanglah dahulu pasanglah niat dan doa. Dek orang si Upiak Nuri senanglah hati kira-kira diminta izin ke balik iyo kerana kampung Sitalang lalu berjalan hanya lai. Lorong kapado si Upiak Nuri ala kira-kira 20 hari puluh kalamonyo. Agak-agak kasanan juo, tak gurih juo di dalam hati. Mungkin kok lupa nyonya menyampaikan kepada Tuan Komando. Mungkin kolah dapat orang lain. Alah sarupo nambat mantun elok denai pulang balik kasinan kepada nyonya Tuan Komando. Mengatakan sekali lagi. Lalu berjalan pulau si Upiak Nuri iyo ke rumah Tuan Komando nan di pasar Lubuk Basuang. Dek lama lambek di jalan ala tiba garan di sinan iyo di rumah Tuan Komando berkata inyo kepada nyonya. Manolah nyonya nanyo denai ambo datang kamari balik menanyakan janji nyonya nan dahulu. Apakah kabar dari Tuan lai ko nyonya sampaikan, sebab itu kata ambo nak senang di dalam hati, nak sujud di dalam kira-kira boleh nak tentu keputusannya. Sinan menjawab nyonya Tuan Nantun. Lorong kapado tanyo Nantun ala sudah ambo sampaikan nan jawek dek Tuan Komando tentang urang kajadi angku palo dipilih dalam rapik. Diundi garan tu namonyo. Kini baik itu malah derang kayo pasanang sajo malah hati usah itu dirusuhkan bana babalik pulanglah dahulu. Sadang desi Upiak Nuri ala sanang malah perhatian lah bak raso di bibir, tapi cawan lalu diminta izin ke berjalan iyo berbalik pulang ke rumah hanya lai ke kampung Alahan Sirah. Baralih kabar tentang itu alih kepada Tuan Komando tak kalau masuklah masuk nantun sedang berado dalam kantor tak kena bana de beliau. Masuk angku kapalo si talang wakilnya saja kini baru. Lalamu amik diwakilkan elok dipilih hanya lai. Urang nang kajadi angku palo boleh nak laki selesai pulau karajo nantun. Lalu disuruh puwek surat sapucuk iyo kepada juri tulis. Menyuruh bakupu pangulu di setalang pada hari nan barisu. Kira-kira pukul 9. Patampek di balai ruang nagari untuk memilih orang kajadi angku kepala dipilih untuk diundi. Ala sudah surat dibuat disuruh upeh mantakan kununda orang pisuruh kantua lalu dibawa surat nantun. Iyo ke ranah nagari Sungai Talang. Menampuh hutan Rimbo Rayo. Dek lamu nambah jalan tibola garan di sinan dibari surat kepada waki angku palo surat tahun juk dek upeh nantun inyo babalik anyo lai iyo karena Lubuk Basuang. Kunun dek waki angku kupalo lah sudah surat diterima lalu dibaca anyo lai kiranya surat perintah Tuan Komando. Lah paham kasih je tujuan lalu dipanggil malah dubalang.
Manu du balang nan yo ambo namun di hati sari kangko paila dan suruh dan serayo jalang sagalo nini mama. Sarato pangulu nan 26 imam jokati nan salapan bale. Katokan bana jale-jale nan baso di hari nan barisuk suruh bakumpu kasadonyo di balai ruang nagari. Baitu perintah dari Tuan Kumadu. Iyo berapek mencari keganti angku kapalo dipilih dengan undian dalam rapek. Lorong kepada orang dubalang ala sudah perintah ditarlimu lalu berjalan hanyulai. Di jalan sagalo pangulu sarato imam dengan kati. Menyuruh datang barapek besok berkumpul di balai ruang nagari. Tuan Kumandu akan datang puluh dari ranah Lubuk Basuang untuk memilih angku kepala. Dia orang dubalang pesuruh kantu ala sudah perintah dijalankan berbalik pulang hanyulai namun di hari nan barisuknya. Di kambang lapik di balai ruang ni nanti segalo ni miak mama sarato pangulu jo andiko. Ala sapanggalahan matahari naik ala bahimpun orang di balai ruang. Kunyun de orang Tuan Kumandu lah turun cando kalaman nampaklah dubalang di alaman sedang memacik tali kekang kudu. Lah naik baliau kate kudu sarato tuanku lareh Lubuk Basuang naik polu tuanku lareh dua balai koto sarato juru tuli maracak kudu siku surang. Harilah tinggi masa itu kiro-kiro sapanggalahan matahari naik barangkeklah Tuan Kumandu hanyulai. Dengan de orang nambah 3 dalam lambek jauh berjalan jauh basarang hampir-hampir basarang dakek ju. Bunyi ganto bak patimang badang adang galeto kete adang-adang galeto gadang. Lah tiba garan di sindan iyo di kampung Sitalang. Disonsong dek pangulu juan diko sarato imam dengan kati. Alah turun cando Tuan Kumandu turun pulo Tuan Lares sarato juru tilih. Lah naik kate balai ruang tapek pamulai hanyolai. Lah duduk Tuan Kumandu duduk pulo Tuanku Lares. Tuanku Lares dua balai koto saratu Tuanku Lares Lubuk Basuang dengan juru tulih. Kunun sagalo ni mi mama sarato imam dengan kati ala duduk pulo bakuliliang. Ala sabanta sekutiko lah mulai barokok makan sirial lapeh palak sekutiko lorong kepada Tuan Kumandu lalu berkata masuk itu. Manulah pangulu jo andiko sarato imam dengan kati salorong tentang rapek kita nangko memilih orang nampak tu iyo kajadi angku kepalo. Katampe ambo menitikkan perintah kapayung panji di nagari. Sadang de urang nan hadir manaru adat nan dipakai memakai syarat nan lazim barundiang nama ramuh maso itu. Dek lamu lambe barundiang lalu dikatangakan calon 3 orang. Kunun de Tuan Kumandu diterima malah calon nantun ditimbang malah masak-masak dihinuk lalu dipikiri dicari jalan keadilan. Manimbang iyo sama barik mahuji iyo sama merah sinan bakato Tuan Kumandu. Mano sagalo nini mama sarato imam dengan katib katakanlah bulik jo mufakat. Ala siang nan ba hari ala tarang ba bulan. Salorong tentang angku kepalo iyolah nan ba kato undang-undang. Jika diasa inyo layu jika dibubuik inyo mati. Koklah bulik jo mufakat nan kajadi angku palo iyolah silakan namo keteknyo nambagala Datuk Marhum Basa. Ditarimo dek nini mama sarato imam dengan katib sagarato sagalo anak nagari turikan sagalo perintahnya nama nurik jalan kebenaran. Manolah Datuk Marhum Basa dengakan malah elok-elok menangakan pituah ambo jale-jale nan di hari sehari nangko Datuk diangkit jadi angku kapalo. Untuk memimpin taraju pemerintahan kajadi raco di negari. Manimbang mau ku dengan adil pakailah pituah minangka bau ialah tungku tigo dan sajarangan. Sebuah pangulu jo andiko, sebuah imam dengan katib, sebuah perintah jo undang-undangnya. Tibo dimasuk usah tibo dimato usah dipiciangkan, tibo diparui usah dikampihkan. Sebab baitu kata ambo kok nan baik tan sudi nan jo siasek, kok nan buruk tan uji jo pareso. Salorong tentang kepada kebaikan pendeknya segalo nan kamauntuangkan anak nagari, usah talalai tentang itu. Banyak nan lain tak tasabui kini baitu malah lai. Allah hasil mukasih kita lapet kami babalik pulang kerana Lubuk Basuang sebab hari Allah barambang patang jua.
Alah turun cando ke halaman lalu naik kate kudu alah sudah basalam-salaman beliau barangke anyolai iyo babalangke babalik pulang ke lubuk basuang. Ramila orang tengah pakan melimpah sampai ke luar pasar lah sama jalan bakai lalu rami dia anak orang kualu. Sabanjak ketik banamo silakan lagadang balala sang kayu basah lah sampai menjadi kapulu panghulu kini menjadi angku kapalu. Kok jari menantang bulih, kok rugi menantang labu. Dek jari payah dahulu, rugi jo sawah dan tagadai. Allah Ta'ala menggarakkan pinta bulih kandak balaku sampai menjadi angku kapalu. Lalu baralik bakan duri dipanggil orang dalam kampung dipanggil pulau orang malin. Untuk palape niat nekawu meminta doa selamat umur panjang rezeki murah. Tarana kambang padi menjadi nagari aman parenta maju anak nagari sanang santoso. Kunun sama sonantun. Beliau dek baru bapangkek baru menjadi angku kepala memerintah dalam nagari. Mului mani kucindam murah baso basi bayi sekali tidak adu memagakan diri. Anak buah sayang sadonyo bak pangulu jo andiko sarato imam dengan kati tidaklah menaruh ketek hati. Jika dibanding dipadankan iyo boleh angku kapalo nambaranti bak bunyi pantun urang. Bak buah manggi di halaman tiok diambil masak juo baru bah balain roman tapi rasanya sama juo. Dijua mangko disabui, dipilih mangko diindang. Batuka balain sabui, bak kasih nanjo sayang.